Salam alaikum, ma sœur. Koko Ben Walid, tsiwono yapvo harumwa foto kantsiwona nayi. Tsika sûr ko landa hoi. Sha wo wasa ntsushinda namwona bara hale dzina kalidjaheya. Tsina homo pvanu kaya etsi mungelezao sha tsirenge miadi ndrongo mbapvi na en plus tsena ntsudjo kamdjwa hini timize direct yinu. Tsina u sanctionnewa yapvo no wandru wari signaleo. Sha mi mamdjo andisa be nge nda mami sha mtsodjo timizi wandru wadje wa idungu. Ah bon? Marahaba mendji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Kwezi watukufu maisilamu wa Komori, owadjihundrao harumwa entsi ya Komori, makati ikao ndo mdjitamkao yinu, anu wadjihundrao pvondze mwe Komori. Wakomori walo harumwa emabehewa ya kidzihiro, riwaombeao mdimle na afia, oharumwa omwezi mtukufu unu, nanu wananyasi wafungwa harumwa emasiwa yo mane, bal hata harumwa entsi ya Ulaya yinu. Wananyasi wanazioni wa Komori, twamalo ya maudu, heni mbapvi hanu ikao ndo mlio. Ana haina mwanadamu isilamu mkomoro pvanu ikao ndo djihundrao wakati unu ikao ngundungo, nanu wadjo ndunga baada pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Siku ya leo inu, tsidja pvanu tsibaliya mada mbili muhimu, zidjoka ndraru sha mdjo sana niwanise ze mbili ili nike mfupvi. Mada ya handani ngedjoka ntsi harumwa ze habari zahusiana ne ze ndrongo zidjiro Maore. Ikao mimi harumwa emada iyo tsina ka hudja, mana ngapvo wanama warongoao pvanu. Mimi ntsina ka hamba izo wanama wahamba, ngamdjo hamba zindrwadji. Ngamdjo towa ze révélation zahe ze ndrongo zidjiriyo Maore apvasa yinu. Wanadamu wazingarwa, ze ndrongo zaka zatiniani harumwa mkataba wahe Farantsa ne Mkomori, ani mbaba Lukumani. Nionese mana le kafwa ya djilinu lidjiro Maore leo, nionese ne sharia shafanyiwa shaheze 150 millions zivumbulwao, eza fanyishiha nda zipvi, eza tsongeza ihaya sa inu hindrini, ezilindwao hindrini. Izo nde ze ndrongo mimi ndjoka handza nihadharishe wananyasi walo Maore, tsena na weshiye ndo ba ngapvo wandru wasa wazingarwa Maore pvanu rizambao, ngapvo na mission spéciale zandisa rangu septembre 2022 za écoute, wandru walo sur écoute, harumwa she isiwa sha Maore, izo tsi ndrongo nidjo pvanu nitunge, ngamdjo zinanua pia harumwa e direct yangu inu. Nionese tsena ne ze fikira zahangu harumwa ze ndrongo zandzo zifanywa Maore, e namna wandru wabidi wadjibaliye hata wawaswili, ne ze ndrongo zandzo zifanyishihe pvo hari pvanu. Ye mada ya pvili yahangu, ngedjo mdjia oharumwa le suala laho wana hatru wafumwao no wadjifumao pvontsi dju pvanu. Haukaya, ngamfikiri ukeni mdrudungo mbapvi ye télé, mono djana BFM TV, waonesa pvo masihu, wana wararu wafumwa Marseille, ikao ngapvo 12 wakoza, wafumwa sha watsuhufa, wararu wafu, minhu ngapvo mdzima wa maha 16. Oharumwa wo mezi miraru yapvira yinu, ngapvo wana watimizi 12 wahafa, na 44, kantsweshela na iha una ili, wakoza mahututu, oharumwa ze bwana zinu izo. Ne ze ndziro ndo kaya, ze ndrongo zinu zishumpia apvaha zidjia ngazindjiao nisi. Riono djana, harumwa reportage, wana hatru, wa karina hamba wa Komori wawotshe sha, ngaridjo amba ndo wana wa nsho Marseille, sha ridjo uke communauté comorienne, wana hatru ngwapoteleao hakuu, harumwa le suala linu. Epvenge mimi ngamdjo andza ndje nishemeze. Nihentsi le suala lahe ze biye belo ngamina mahususu wa mada ndjoka hundja pvanu. Ndjo tsahe mwana mabeni sabeni no wanama, ridje rimwelezeni ze fikira zahatru harumwa le suala lahe ze biye. Sha ngamdjo rongoa ze mada mbili izo be zo ngizo muhimu hakuu. Epvenge tsidjo taradjari wa Komori, ikao ndo wandungao, no wadjo kondunga baada pvanu, waishiye makalima yanu, waridi waya partage, haukaya inu itrenda ze ndrongo pia. Unu ndo hayati, ende mesha hatru. Rangu wananyasi walo Maore, rangu wana hatru wafumanao pvontsi dju pvanu, ze ndrongo izo zo mbili ngizo muhimu hakuu hakuu, nizirongoe usiku wa leo inu. Kwezi watukufu maisilamu, ngamombo Mwenyezi Mungu ntsike mle hakuu, ngasi harumwa mwezi mtukufu, ngamdjuao kaya mdru kashindru ukana wakati mwindji wa ubabuha, ye konti yangu inu nu konti ya nyumeni hakuu, ntsina mbaharara benge mdru mdzima nde ulo pvanu hau hata ngamdjo rongoa, wandru ngwadjo dja wadondjia no udunga ze mada. Wakomori watukufu, ngamwishawo makati yanu mwananyasi Abdallah Abdou Hassan, no wananyasi wontsi pia, rangu nono, rangu ema journaliste walo Komori ho pia, rangu wanama walo hunu, ngwababuhao hele suala lilio Maore. La ukaya wananyasi walo Maore, waumwa manyo, pvwasa pvwafanyiha manœuvre entre yahe Mfarantsa na mbaba Lukumani, ya usanctionne wananyasi wahe zisiwa ziraru za Komori, waredjei harumwa ezisiwa, walawe harumwa she isiwa sha Maore. Ze habari zinu mimi tsina uzeleza hama ndehelo wanama mbao, sha mdjo sana nidone mbapvi historique ikao tsikantsi tsidjipanga, ilo Wakomori welewe nane zidjiro Maore apvasa rizambo yinu, eza shelewe mfumontsi hondre mfumbili hata mfumdraru ya djana, Wakomori walo Maore watso uzidjuwa wazidjuwe, nano Wakomori jimla wadjuwe nilo na mriho ado mdjwa habari. Na utsaha ndzia yahe le shawiri linu. Ngamwandzo nimwelezeni hindri. Ngamwandzo nimwelezeni ukaya ye mwezi 22 yaho mwezi wa juillet, mwaha 2019, yaani le 22 juillet 2019, mbaba Lukumani handjia harumwa entsi inu yena délégation yahahe, wadja wasinyi mkataba wahawo ne Mfarantsa. Ikao ye mndru yaka yatrende ye manœuvre iyo wakati rakanuo uwo, nde waziri waheze habari za pvondze Mfarantsa ko wakati uwo, Jean-Yves Le Drian, ikao haka pvwadzima nde na MINUSF, wo nde yaka upanga wo mshili unu, wadja harumwa entsi inu, itsoka période ndzima, na ila conférence yahe mabailleurs wa deux balles wamba ngwadjo wazifanye pvanu, ze ndrongoo zila zitsoka harumwa wakati mdzima. E wadja wamba, wadja wafanya accord cadre pvontsi dju pvanu, le 22 juillet 2019, ya ukaya ye Mfarantsa hatsaha hosoni mwa mbaba Lukumani, ho pvirilizi wa Emmanuel Macron, ikao ze ndrongoo zinu zishangiriwa ne waziri waheze habari za pvondze yako wakati uwo Jean-Yves Le Drian, ne waziri waheze habari za pvondze Mfarantsa wakati uwo yaka Mkomori, swamahani, Amine Souef, fikiri wala ndaye, wahantsi katsi ndaye yapvo Dulkamari, mana Dulkamari nge pvahari pvanu, ili hindri, ili ze ndrongoo zinu, Wakomori wanikiwa 150 millions d'euros, harumwa maha miraru, ye mapesa yayo yende yasaidie ubasaufu wahe maesha ya Komori, yaani le développement économique yahe ntsi yahatru, hauka ye Mfarantsa pvo yakandza ya piéger mbaba Lukumani, haonesa uka iyo mengoni mwa ze ndrongoo zatsongeza owananyanyi wahe zisiwa zindrwadji wadjuo wera mbio wendja Maore. Epvenge ngaridjo mnikani 150 millions d'euros en trois tranches ya 3 ans, ili mwende mwawane na ndrongoo tsa zinu. Eya handani ndo henda mwawane mziye eze kwasa-kwasa zitsindjiye Maore. Eya pvili mwende mwafanye ndziya hata yeze usine zifanyao ze kwasa-kwasa zidjomolwa, mwahi mwono Ndzuwani yandiso mpango uwo. Eya raru, owandru wadingo bala ze kwasa-kwasa zinu, wefanye trafic zinu, wazingarwa. Yeka mshindi mfanya le suala lilo, yapvo sisi Wafarantsa ngaridjo humnikani 150 millions harumwa maha miraru. Ngadjo donda par tranche. 50 millions mwaha handani, 50 millions mwaha wa pvili, 50 millions mwaha wa raru. Eza dja zadjiri ndazi? Eza dja zadjiri, Mfarantsa hakantsi en observation, hatowe première partie. Ikabidi pvwake bundjiliyo Farantsa pvanu. Le 8 février 2021, yakaubidi tsanganye ye comité franco-comorien de haut niveau, yo nde heli parwao. C'est-à-dire, walo nge signalé wao. Ye Mfarantsa wahantsi ikao shaho wa Komori no Wafarantsa, pvwadzima na wa Maore pvo hari, ili wadopviriliya ze ndrongoo zila zifanyishihe. Le 8 février, bidi pvwake mpango wa bundjiliyo labidi litrendelwa ni Jean-Yves Le Drian na Dulkamal wakati uwo, engene ma commission, owandru wahe commission watsanganywa pvo hari yapvo. Eza dja zadjiri ndri? Le 1er février 2021, ilo wiyo, yaani wanu wandru wahe she kayo sha Maore, wapveha barua, yapvo ngamdjo wasoma ba tsi wandziha, ewa handani nde ma quatre parlementaires wa Maore. Ewa pvili nde ma députés mayili wa Maore. Ewa raru nde sénateur Maore. Ewa nne nde ma sénateur wo mayili. Owa nne nde président wahe conseil départemental. Owa tsanu nde président waheze association zahe mamera wa Maore. Owandru wawo Wambiya Jean-Yves Le Drian ukaya karina hudja harumwa mkontsi. Ye hasibabu hindri? Hasibabu yoka shila sharia shabidi shistehilwa ne sirikali ya Komori kwadja shistehi. Yende idécouvre ha ukaya, harumwa mwaha uwo uwo, ze mbwana zandisa wafanya bilan, uhondro mwaha 2022, bwala wa madjapawa, mwaha mdzima bahi, mwaha wa 2022, bwala wa madjapawa 703 yandjiya Maore. Yawo nde washinda wa contrôler. Wandru wapviriliyawo e bahari ya Maore, wambo mwaha uwo bahi bwala wa madjapawa 703, 703. Kwasa kwasa zindjiya Maore illégalement. Sha wala rangu 2019 wasinyo mkataba, wakantsi en observation, wahundru ukaya e covid idjendjiya. Eshe isiwa sha Maore shizimbi. Ha ukaya waoneso ka pvanu wandru walo Maore, tsi ndo Wangazidja na Mwali na Ndzuwani bahi, a-a. Waoneso ka hata ema Africains wandru wadji, ye Carrefour apvaha wandru wapvirao ngwapvirilao ha Ndzuwani. Ila nde mana waka usinyo mkataba wo ne sirikali ya Komori yatrendwa ni Baba Lukumani, ili wende waziye e madjapawa yala yatsidjo yaroha Ndzuwani, eza kadwa pvili wayatsambaze, wayaminye, waminye ze usine, eza kadwa raru wainterpelle wandru ikao ndo wadingo balo wandru, wefanya ze trafic izo. Ye sirikali ya Komori kaidjashinda. Pvahe wanu wa Maore, wende wandziha barua waoneso ka karina udjwa harumwa mpango waho mkontsi wahatru wahe le 8 février 2021, ye maana e sirikali ya Komori ngiyo complice yahe ze ndrongoo zinu, ha ukaya pvanu wandru wabulao ze ndrongoo zinu nde she isiwa sha Ndzuwani, ne she isiwa sha Ndzuwani ngisho harumwa urumishi wahe sirikali ya Komori. Donc wa refusé, Jean-Yves Le Drian hafanyao mkontsi par téléphone, yena Dulkamali. Ye wamba, Jean-Yves Le Drian hakarese pvo. Hamba ngudjo msaidia, wafanye jitihadi ya wasaidiye ze ndrongoo za usana ne corona, ukala ndo wakati wahe corona, wasaidie malalao, sha harudi haredjei fermement harumwa le suala lahe ze habari zaho Wangazidja no Wandzuwani no Wamwali walo Maore. Uka she isiwa sha Maore, shisa shidjaya, shizimbi, ngiyo conséquence ya ukaya wandru wendao, ro wendo harumwa ze administration, ro wendo harumwa ze tout ce qui est milieu hospitalier, wendo harumwa ze soins, Maore ngwawo débordé, kwatsu shindo dja sortir. Donc, warudi wawareme, ukaya yala mapesa yabidi riyatowe 2021 pvanu. Na pvanu mkataba ubidi wise 2022. Parce que pvwake tranche ya handani 2019, e tranche ya pvili 2020, e tranche ya raru ambe sebala 2021, pvanu 2022, 2023, pvanu ngamfikiri uka emana wanu wadjuha, amdjozi dja hosoni ho, ndapvo ko e mapesa ila contrat ifutwa. Hauka le bundjilio la Jean-Yves Le Drian yafanya pvwadzima na Dulkamali, hende haka humvure mashishiyo. Hele suala linu pvwatsu shindo enda usoni. Wadja wafanya tabuhithi. Ye Mfarantsa, ikao apvaha yinu, ye mdru ikao nge waziri wahe ze habari za ndani zahe Mfarantsa ye makati yanu, harenge karari za uka ngwandzo atre sharia mahususu oharumwa entsi, harumwa she isiwa sha Maore, ili yado interpellé Wangazidja no Wamwali no Wandzuwani waredjei. Na yeye hafanya dauzo, wo mwezi wa septembre wapvira, waka ufanya sur écoute za telefoni, ngapvo wanazidjana wazingarwa, pvo ko ngapvo yakana maha 26, wo hafungwa, hauka uwo akabali yalidjapawa, hazingarwa, hafungwa maha 7 ya prison na 100 000 euros za l'amende. Ngapvo mnaidjana wa pvili yaka taximan, uwo hafungwa maha 2 na 50 000 euros za l'amende. Ngapvo mnaidjana wa raru, yaka adungana ne shofera, hari ndo wado fanya, wado reso wandru waroho barini, uwo hafungwa mwaha na 10 000 euros. Hauka wafanya she hesabu, wadjeleza ukaya pvanu ze ndrongoo zadjiri zinu, emana Darmanin ngudjeleza ukaya yeye ze mbio zahahe, wo waziri wahe ze habari za ndani uliyo apvaha, ngudjeleza ukaya, wo tsi Darmanin, samahani, ngudjeleza ukaya yeye ze mbio zahe pia ndo ufanya hata atre sharia harumwa she isiwa sha Maore, Wangazidja walo Maore pia warohe wendzao. Wangazidja no Wamwali no Wandzuwani walo Maore pia warohe wendzao, hauka hareme ze hesabu, hamba ukaya, ricalculé, riwono ukaya djapawa dzima ngalibala wandru 18, ngwafanyo turu ndraru harumwa mfumo. Wacalculé mapesa, wamba uka heni mndru mdzima apvo ye utowa 300 euros. Na mwishendo bapvo wawadungu ndro. Ze 300 euros izo, Yeka rendo andza ritsi calculer harimwa maha mine, wandru wao 16, wao ngwako wandru 36 000 personnes. Wandru zihwi, tsinamba ntsidjo shikomori mdjambe ndini. Wandru wao ngwaona recette ikao ngendjiyao ya 10 millions d'euros harimwa maha mine. Woyi waziri waheze habari za ndani yadja pvaha. Hadja haeleza ukaya, ngamwandzo ntre sharia mahususu, na hata wa Maore wao wa demande marine nationale ya hunu Farantsa, indjiye harimwa ze bahari za Maore, hauziya katu. Apvo ngamdjoke kamba ngwaziyo katu apvo ngwauwao. Wandru wao weza misiwa. Na ngaridjuwao ka ze djapa wa 703, wamba wazi contrôler harumwa mwaha. Yapvo ngapvo zaulwao zo kadjadjo zona djau harumwa ze radar pvatsina kapvo wazizomesa. Yapvo namshinde mdjo karane djadja namwelezane mbwana yafanyiwa yuwo wandru walo Maore. Sha pvanu wendji ngolilwao baharini na iyo tsi ya leo. Izo ngamzidjuwao. Ukaya, yeka hamba ukaya harumwa ngapvo roho djapa wadzima kadondaru harumwa mfumo. Le djapa wa ilo ngalibala wandru 18 wo shashi. O wandru wao heni mndru ngutowo 300 euros. Wende wa calculer ukaya harumwa maha mine, wao wandru 36 000 personnes ndo wandjiyao Maore. Yapvo 36 000 personnes iyo, o wandru wanu wahe madjapa wao wa trafic wao ngwarengao 10 millions d'euros. Donc, à tout prix nge bidi wawane hata ze ndrongoo izo ziziye. E wadja wafanya. Wadja wende wafanya mkataba una Mbaba Lukumani. Mbaba Lukumani harudi he interpelewa. Hele suala linu wilo wilo. Ye ze ndrongoo zandzo zifanyishihe Maore apvaha hindri? Nde ze ndrongoo zadjiri juzi mfumbili. Ze ndrongoo zandzo zifanyishihe Maore apvaha nge bidi pvwatungwa guerre idjo kaya ho wa Maore. Ne zisiwa zindrwadjina hama ndizo mwana Abdallah amba pvanu. Ili yishinde succès, yikendo shwabaha wa Maore, wadjuwe wafanye hama nde iladwa ngwa ndrimu ndrimu, wandru walo harumwa she isiwa sha Maore pia, watolwa kamkate waredjezwa harumwa zisiwa majirani. Apvo mdjo komweleza ne zidjiriyo. Ndo ukaya, oharumwa izo nandzo nambe wa Komori wake mazahidi we leo. Ndo uka pvanu, ye Mbaba Lukumani woyi, ye ankili yahe, owa Komori wasa waelewa. Hauka Mbaba Lukumani hadja hasinyo mkataba wahe ula, wahe le 22 juillet 2019. Wahe ze accords cadres zahe ne Mfarantsa, he 150 millions d'euros. Yamba ngudjo nikwa maha miraru. Bahi pvo yaroha pvala yakaurongowa, hende hamba harumwa télévision za pvondze ukaya, Macron hende ngwambo ye Maore ya Shifarantsa, pvahe yambe Maore ya Komori. Yeka Mbaba Lukumani hwambe Maore ya Komori. Ye za bari ndrini wadja watrilwa harumwa piège, wakubali wasinye mkataba, woka nge bidiyo. Tsena pvo harumwa rapport yandziho ukaya clandestinement. Wandru wandjiyao Maore clandestinement wahe zisiwa ziraru. Ye terme iyo uyo wiyo, yapvo isa ikole Mbaba Lukumani uka kweli haelewa uka Maore ila tsi ya Komori. Haukaya enge Mbaba Lukumani nguhisi uka kweli Maore ya Komori, kadjadjo pvo amini swefu, yadje yadungwa ni Dhul Kamali, wadje wasoutenir wo mkataba unu wahe accord cadre, yahe 150 millions, ya usababisho wa Komori, wa Ndzuwani na Mwali, waredjeziwa harumwa ezisiwa na ongo umuhawo. Yapvo iyo wayo sha mwandzo nyinyi wa Komori, rina bundane zitswa relewane ukaya, Mbaba Lukumani ngudjitatana. Hauka ngufikiri uka pvanu ngena ankili, ngufikiri pvale wandru wadingo nde mbabusa surtout ze média za pvondze, wala ngwa wadjinga, hauka kuna udja urengwa ni Macron. Wende wasinye mkataba wa ukubali uka ngotowo wandru wahe ntsi yaho harumwa she isiwa sha Maore, hunu rudi wambe Maore yo ya Komori. Non, non. Izo ndrongoo mbili tafauti. Yeka leo inu hamba ukaya hukubali owa Ndzuwani no wa Mwali, no wa Ngazidja, watolwa harumwa she isiwa shane sha Maore, waredjeziwa harumwa ezisiwa zindrwadji, ba ngwandjiyao iho clandestinement, c'est-à-dire uka pvo we déjà, ani, ye accord inu yo wiyo, inu ngedjo uziya. Zila ramba ukaya, e résolution yatolwa Nations Unies. Haukaya pvo Azali, ndizo zambwa handani, pvanu he futura nguhale, sha pvanu akodja i confirmer. Iyo nde mana mimi ndingwambo ukaya. Ye comité Maore, no wandru walo pvanu wontsi piya ribabu hawo. E pvanu ngaribabu hawo dje na nyinyi légalement ngamwelewao ukaya pvo Azali hakubali uka Maore yo tsi ya Komori. Rangu esa hadja kubali yanikwa 150 millions d'euros. No yaziyo wa Ndzuwani no wa Mwali no wa Ngazidja watsindje Farantsa, ayo watsindje Maore. Yapvo Azali hakubali. Yepvo yadjandzo e mapesa, e mapesa yanu Azali ngu yatsao za bari. Ye mana le fidjo linu bo wa Komori lahe yapvaha hindri. Le fidjo linu kalitsina ndrongoo zindji, Azali ngu préparer élection za 2024. Yo reka opposition wende, Reka kwadjenda ye hasa ngena maserejwe wahe, ngudjoka ufanya sa ze élection. Sha ze ndrongoo yandza wendji, ngwandzo ze mali. Ngwandzo ye mali pvo ya bloqué haitolwa. Ngwandzo pvo yalembezwa ne Mfarantsa he sharia shaho wasinye pvwadzima, yashi respecté. Hauka Mfarantsa hafanya ze constat zahe pia, tsimwambia na pvaho wandru walo Maore, ngwao sur écoute. Tsimwambiani yo ngamwandzo nambe wandru walo Maore wadodjuwa heli wapvirao. Yo tsuka ngari watro uhara, ongo mohao. Sha mwandzo niwambio kaya nadodjuwa ho mahala wakazoze ngayo. Ye maana, ye sirikali yandjia nyumeni pvanu, yarenge yezi inu, wandisa manœuvre Maore, na wo watria mwanya za udo ishiliya o wandru ikao ngwaenshio Maore, hata ngapvo ma complices wa Maore harimwa e dossier, ikao ngwasaidiyao o wandru wandjiao Maore, werenge mapesa. Tsimwambiani pvanu, tsifanya ze calcul, tsimwambiani heli zilio. Yo nde mana ikao Darmanin haonesa ukaya, ze mbio zahahe, ngwandzo atelwa spécifique, oharumwa ye shisiwa sha Maore. Ila nde mana Le Drian, wakati yaka waziri wa ze habari za pvondze, yaka hapvuye yahentsi wo mkataba unu, yena ministre F, udje usoutenewa, hele bundjilio yalifanya le 8 février 2021, yena Abdul Kamali, yahudja yamwinterpellé ukaya zila conditions rahamba, zahusiana ne madjapa yabidi yapasulwa mahususu Ndzuwani, hauka warepere, wamba Ndzuwani yo nde yarendehe carrefour, rarudi ramba uka nge bidi yo mziye, pvwatsike djapa walidjo undjia harimwa ze bahari za Maore, clandestinement, mrudi tsena mtsaho wandru, wadingo baliye madjapa wa wanu mwarete, ze ndrongoo izo jusqu'à preuve de contraire, kazitsufanyishiha. Isababisha le bundjilio labidi lifanyishihe ilo, re madhwamana wa Maore pia wandzisha ya, o wakati yakapvo Jean-Yves Le Drian wamwandzisha barua wamba karitsudja harimwa mkontsi. Isababisha haufutu haufanya harimwa telefoni yena Abdul Kamali. Haka utetela Abdul Kamali. Ne mapesa yanu esa 50 millions kedja versé wa e totalité yahao, hauka ika échéance ya heni mwaha, wadotolwa 50 millions. Donc ukadjatolwa parce que wadja wahundru ukaya, ila hazi kedjafanyishiha hata, sha wendo fanya constat, watria sharia sha nyumeni na mipango yahao, wakahwishila wandru, washindi wandjia madjapa wa 703, oharumwa she isiwa sha Maore, harumwa mwaha, yaonda wo wa contrôler, sha pvo yasa kwadjashinda wa contrôler, hau ngedjo kaonda wo wahamba sha yapvo ngapvo yazamisiwa. Donc ye département ya Maore, watsaha hosoni mwe Mfarantsa, yapvehe marine nationale, wende wehentsi département zao baharini, wadoziya ze bateau izo ani, zinu ramba kwasa kwasa. Ehe, ye mbaba Lukumani ngwandzo endi, mbaba Lukumani ngwandzo ye mapesa yadji préparer. Mbaba Lukumani ngwandzo a respecté uka Mfarantsa hamlembeza. Hauka pvahe wa Maore walembeze Mfarantsa. Leba ilo ngilo pvo hari pvanu. Yeza dja zadjiri ndi. Ngapvandzo pvafanywa guerre, namna ikao Wangazidja no Wandzuwani no Wamwali, wandje harumwa conflit, pvadje pvadépêchewa jeshi lasa hunu Ulaya, lise Maore, lende laraze wandru wao, liwavurize mo baharini liwauwe. Eza habari ndi. Usiku wa juzi mfumontsi. Pvanu ye scénario yesa yandisa. Ushele wadja, ushele mfumbili ya juzi. Wore wamrenge oharumwa she isiwa sha Maore comme d'habitude. Iyo information zilo vérifiées. Baada yapvo, omrenge uwo juzi kofanyishiha harumwa bavu lambwao Shirungu, harumwa e commune ya Shirungu, mdjini iho. Omrenge uhisa, wa préparé wa wanazidjana, wasiho ndziani, wandiso sisa magaya webaze ndzia no déranger wandru. No trankodo yo kusudi ya wandru wa préparewa. Haukaya heni ndrongoo zafanyiha Maore, na pvanu o Afrika wandru wadjinga oiho, sha zo tsolala, o Wandzuwani, no Wamwali, no Wangazidja, mahususu wananyasi Wandzuwani, he pvanu eni mndru lo Maore apvangu tsamba Mndzuwani. Wao ndo wakazwa manyo halisi. Donc, ye pvalo muswanifu wahe le balila hindri. O muswanifu wahe le balila, ndo baya ze ndzia zahe commune ya Shirungu, heli ikao, hata wandru wakandza wende Mamudzu wende wafanye hazi, kwadjadjwa henda uka rangu 4 heures du matin, ze pare zibalwa, baya liheziwa, mndro utrilwa harumwa ze ndzia, hata mpaka 13 heures za mtsana, ndapvo ze pare zo zandiso bulwa. Ye zadjiri ndi, wandru wahe commune, madhwamana, wapara, kapvo wahafiliha, wapare préfet, ye préfet amba kadjadjuwa ze ndrongoo zila. Ye mairie pvahamba ari kadjazidjuwa. Na yapvo wo mrenge, d'après informations rilo nazo, wo kodjufanyishiha pvwatsina ukaya wandru wa alerté. Il faut hatari pvwaka ye police ika yapvo ika usurveiller. Hauka yo lazima idje, ika ngapvwafanyiho tangazo hama nda ilo. Donc sha zila pia hindri, zila pia zipreparewa, Shirongi, Shirongi, nga mwana matso yamba Shirongi, Wa mahala wamba shironge. Donc, ze ndrongoo zandisa rangu juzi mfumontsi. Wa préparer ma délinquants hao, hauka pvanu eni zadjiri ngwatsi kwamba ndo wananyasi walo Ndzuwani na Mwali, na pvanu hata wo wao, ngamwonao, ntsumdzishiyani na mtsodondja Facebook, ngapvo video naziona za wandru wa Maore wao. Wenda hondze, wenda wadjifunge mindru, ntshoka ngapvo yakaone video iyo, ne mihono, wado amba hari wala wado nde ma clandestins wa Ndzuwani na Mwali na Ngazidja, hari pvala wadzubu ngwahibao, wandiso rengana hindri ne hali la mangwa waremao, pvahe ola yeshemeza amba hunu djore ndedje, ani makati ngwadjimokeo. Ani ngwadingo twaliya ze taratibu za udja wafanya ze diversion. Na pvanu ye hatwari, ngwadjuwao kaya owandru watsongeze Maore lo Maore, ndo wananyasi wa Ndzuwani na Mwali na Ngazidja. Hauka wo ndo wafanyo hazi. Hauka Maore kandza afanye hazi, zo ngazidjulwao. Rangu esa wenda wandjia harumwa département yinu, wanikwao ze RSA, hunu Farantsa rarangu na pvo karsu wadeya, sha rangu la renyo hata hunu Farantsa, nyi wawona woka harumwa, woka Rennes, woka Limoges, wotsaha maleka wo ngwadjorenga ze RSA, wakentsi, wadorenga ze allocations zaho wana c'est tout. Sho wandru wenda watsongeza Maore lo Maore, wo ndo wananyasi wa Ndzuwani na Mwali na Ngazidja. No wananyasi wana hatru wazalwa pvanu, no wasoma pvanu wenda wa affecté wa wenda zao, wafanya mutation, wenda wafanya hazi harumwa ze lapitali za Maore, no wafanya hazi harumwa ze lekoli, no walo harumwa ze administration, no wenda wabuwana micro-entreprise, walo iho. Yo nde yatsongeza Maore ndisao. Donc, ntsudjuwa ngwaona problème ya ukaya ngwaonao hama pvo wamvahisewa. Na pvo wandru walo Maore tsi ndo wa Ngazidja bahi, sha mbaba Lukmane piège yafanyao, ngwandzo arume système yahe ndimu ya irumia wakati ya kufanye coup d'État. Haukaya nde balinu, zinu scénario zahahe. Za uka pvwende pvwahezo wabaya, harumwa ye commune ya Shirungu, Shirongi. Wandru wawana juzi. Bali fuba ya pvwata ndo bali. Na pvanu wa Maore waneka ngwauwao wananyao, wedzuba malahoni ngwawatowao, ra ulona papier ra utsina, wotso waminyile zindru. Wo kwawanikata chance yokaya, ye ulona mbe ndru djoshinda renge hata harumwa mela sise Ndzuwani yarenge. Sha wo waminyila ze nyumba, wapaswa ze télé, waminyi ze frigo, karitsudjo shengo shilo pvanu shinu ndrini. Epvenge mimi tsiko dja nimweleze nuka. Pvanu namdjuwe nyi wananyasi mlo Maore ukaya, kamtsi harumwa hatwari ndrwadjina uka nganyi mo hanyu, sha nge bidi pvwake solidarité ya hanyu nyi wananyasi mlo Maore. Ye ulona papier na soutenir utsina. Nyi wananyasi, mwasoma mwaka hunu, mwasaza nyu Maore, na msoutenir wananyanyu watsona. Ba hunu rihane solidarité yo hunu. Kudjadjo parona mwana mkomori hunu, yake poubelle, ba nde ka mndru ulo mwadeshe hitswa. Sha alhamdulillahi yetsonda mwananya mrenge. Kinyume waheze communauté zindrwadji, rindjao pvanu. Hata mesilamu amadasi, no ndo ndjiro no mondziane ma Maliens, e ma Sénégalais, wandru walatsa ze kaseti hunu pia, wendo mo waziri wadzadze rendi no washindi we mezari we mondziani hunu, wao wananyasi mesilamu. Sheni ya sashiye bahari ladjo hunu, hadjambilwa uka ngapvo fwayi ya ma Maliens ndapvo 2 jours, heni mndru etsoka hama chacun pour soi et Dieu pour nous tous. Hunu kudjadjo parona mndru yale Grèce, hau yale mahala yadje pvanu, yadjile fwayi. Non. Wakomori rarangu ze fwayi zo apva ntsu amini uka hata zidingo kaya. Sha heni mndru apvaha ngudjo hundru mwananya hamrenge. Yapvo tsikandza neleze uka ye solidarité yahe mwana mkomori. Na ikaye bayo nde djo tsikombowa she isiwa isho. Haukaya ngani mwambenu uka rangu ze hazi za administration, ne ze hazi za usana ne ze ndrongoo za kilapitali, ne ze hazi za usana ne le bundu, ne ze ndrongoo pia uzifanyo nde Mndzuwani ne Mwali ne Mngazidja, yapvo nganyi mo hanyu, yapvo eni wakati mwadjo kandza mfanye révolution ya kweli, monese Mfarantsa uka pvanu nganyi yapvo, mdjoshinda uka ngamdjo kwa wandru wandje hwapvaha, ngo ma capable uka wendji nanu wa Maore wao. Epvenge mimi tsikandza nimwambiyeni ukaya, ketswandza baya. Ngandzo mwelewe uka sirikali ya Komori yatrelwa ni mbaba Lukumani, yo tsi nde djo mhifadhwini yadje muweni. Haukaya Azali hatsaha wasa 50 millions, raha no wananya wahe zisiwa, raha ne ntsi yahahe, na yeye ngudjihado na usamo yahe sha katsuhado wa Komori, hauka ntsiona wakati ndjo djana mbakaya, ntsudjini ndo hatru, walo yapvo wahangu, ndudile na parwa ni mndru mndru adjinani sinyisa mkataba ukaya, nge bidi wandru wa Ntsudjini warohe baba lalatsi wahula pvangu nikubali. Yapvo ndja kubali ukela hangu. Epvenge Azali honda yakubali yarengwa. Yadje hunu. Yadje nde yasinye mkataba, yene sirikali yaho ukaya. Ngwendo watowa wa Ndzuwani no wa Mwali no wa Ngazidja. Wasezao. Ili wanikwa sa 50 millions, warudi wavundze zila meli ziwapvahizao, warete no wandru wawafunge. Izo nde zo ndrongoo ndraru zandziwa harumwa mkataba wahe le 22 juillet 2019 wa Azali. Namwona mwelewe ukaya pvo ngalala kabwa Komori msidwa manga mlindo sirikali ya Komori. Tsiono mwana mamba uka pvanu, yaka urongoa pvanu yamba, pvanu engeri tsodjari hantsi zo consul hunu Maore, Azali kana utrinwa consul Maore. Ye mwinyi waye haihuzu kadjadjo dja na consul, wadjambe. Kana hudja, kapvano ka consulat yaho wa Komori Maore, kapvano ka mba ndrongo Maore, ezitswa ho Maore, mrohe Maore. Sha pvanu nyinyi, pvo mwasa mlo wendji. Na mkera ati pvapvanu comité Maore, ila ngaridjuwao ka ila comité ya ndrabo. Sha nyinyi wanyi, mdjodjo amwishilizane nganyi no ustaarabu. Wananyanyu waka hunu walo na karatasi, wadja ihu. Na wadje wakentsi wonane. Mfanye mipango, mahususu ya mahadisi. Wananyasi walo hunu, Maître Larifu ngamhabili pvanu, Maître Mshinda, ngamina mhuu wangu wa Dani Mahamudu, wandru wao pia ngwao no ustaarabu wapvire harimwa she isiwa isho. Na mtsanganyihe, mtsahe ye association zahanyu zinu zahe ma Afrika wadingo dailia ze haki zahe Afrika. Warenge ze ndrongo zinu ba ngamfikiri ukaya, ngapvo ndrongo Mfarantsa adjohelewa hauka pvo rono iho Mali. Neze ntsi za sawa sawa komboa, fakefa utsanganyiha handru wambe she isiwa sha Maore zabidi zipviri pvala. Ili Azali yadjeleze yaelewe. Hauka mana yazi yatsu shindo disa Ndzuwani, ngudjo ka nge hendo andza force. Yado paswe madjapa wa Ndzuwani, apvo adjo latse Ndzuwani. Na Azali ye stratégie yahe, ngudjo ka katsutsaha Ndzuwani, wamtre harumwa balibala ukawa wo wamba ngwafanyao, yapvo c'est fini. Ho tsi Ngazidja. Ndzuwaneni wakati wadjo décider, wamba ngwaredjezo ebera mwila weheze ntsu ila, yapvo Azali asa nge harumwa difficulté. Ila nde mana tsingo caresser po. Iyo nde mana tso shindo disa Ndzuwani yafanye zo yambiwa afanye, hauka pvanu ze ndrongo za ubare pia ze ndrongo za Maore, zo za mwangizo Ndzuwani, ye Mfarantsa azandziha harumwa ze ndrongo nakwamba pvanu. Nde mana adja pvaha ngwandzo atriye système iyo, ili ya contrôler ze bahari ndro, ngudjo pvehe marine nationale ya Ulaya, indje Maore, hazamba, harumwa e sharia spécifique ya shitriyao, owandru wasa ngwao sur écoute, harumwa ze telefoni, ngapvo wandiso zingarwa, tsimwambiani pvanu, ngapvo mnedjana passeur yado bala ze vedeti, hazingarwa wa 26 ans. Haremwa lamanda ya 100 000 euros, na maha mfukare ya zifungo za ndani ho Maore, ngapvo yafungwa maha mili, na 50 000 euros, ngapvo yafungwa mwaha wa maha mili wo shofera wa taxi, haraka passeur. Emana wafanya ze contrôle, tsiziredjeza pvanu na ntsu répéter, sha mwandzo wakodja pvawaishiye, wamba ukaya, mfumo, ngapvo roho djapa wakado ndraru libala wandru 18, bahi ngwaonao ukaya, ye mndru mdzima ngutoa 300 euros, ba harumwa maha mine, wandru wao ngwao 36 000 personnes, ngwarengao 10 millions d'euros. Donc, pvanu ye yafungwa, hafungwa ha 100 000 euros. Karitsudjuwa ngudjo kozundra dabi, kitso ndo msasa wahao, toute façon, sha mtsandza nimwelezeni uka Azali, kana ufanya ndrongo Ndzuwani, na pvo e Maore, wazingara she isiwa sha Ndzuwani he manyo, wandzishiya ye Farantsa ukaya, pvanu ye complice wa handani, nde she isiwa sha Maore, uka pvanu kapvatsudja nde she isiwa sha Ndzuwani ko wandjao hunu. Tsi wa Ndzuwani bahi, sha hata pvaha ngapvo ma Africains wapviro Ndzuwani wendja pvanu. Donc, yapvo apvaha ihazibuha. Pvahe mbaba Lukman Abdallah wapaswe eze meli. Handiso zipaswa sha djahele, uka ngudjo kopaswa ale ntsi lazi, engudjo kwaretowa Ndzuwani yafanye, na pvo ngondo yadjitria harumwa conflit yahe no wa Ndzuwani. Hasede ngondo yabuwe nkodo Maore. Apva ngondo yabuwe guerre. Wa préparer ma délinquants, wana wa Maore. Warenge na wana wahe zisiwa kao isanfutu ambese. Wawatria harumwa complot iyo, wadoba ze ndziya no uwo wa Ngazidja no wa Ndzuwani, leba ilo lihe iho wandru wa profiter yapvo wa Ulaya wasa waredjeziwa. Epvenge mimi tsikodja nimwambiyeni ukaya, na mfanye djitihadi. Nyi wananyasi mlo Maore. Mtsahe wo wana wa Maore walo na mba karatasi yapvo walo wema. Mawatwaniya. Mhadisi, wananyanyu wa Ndzuwani no wa Mwali, no wa Ngazidja walo na karatasi wala wa hunu mahususu. Maître Mshinda, uke radhi, wena Maître Larifu, mtsanganyihe, mwone namna yaho interpeller ye zikao zahanyu zahe Afrika zinu ziwaniyao na ukombowa le bara, mwone namna yo djaribu haraka wananyasi walo Maore, watsitsodjolwa iho hata wafu. Na ongo mohao. Mdiwaze ndrongo za mbaba Lukman ba izo c'est fini. Azali ngwandzo mapesa, pvanu na 2024 yafanye campagne, ye mapesa yaselewa parce que katsi à la hauteur waheze hazi yanikwa yafanye, hadjuse dossier hauka ngwandzo riali. Ne Mfarantsa kana humnika mapesa djao wapvaha comme ça. Humala wado mnika ze robinet wabaya, ye ntsi ngenukao, ngamdjuwao ze ndrongo zidjiro pvo ntsi dju tsina ushinda nizambe pvanu leo. Donc apvaha ngwandzo yende ya gratter hula ikao ha échoué, ili yahundre riali yo ya préparer campagne yahe. Hauka ngudjo kaya 2024, à tout prix ngwandzo yarudi tsena, yafanye zo yafanya e maha yapvira. Donc yapvo iyo ndele suala nakandza neleze wanama Maore, na mke haudjuwa swamahani wanama, walo harumwa she isiwa sha Maore, wake haudjuwa, wadodjo pvanu wakazoze ngayo, wadjo kaya, woyi waziri waheze habari za ndani uliyo apvaha, Dermana, woyi motro, bani hatru hata mashashi maha, Hauka oyi mdru wa 82, donc wapvapva ngena 40 ans, ngutsaho 41 ans, ngamonao Macron, wo mwana pvahe wa maha 40, iyo génération, wao ndo wandru apvaha wandzo warenge ye Ulaya, warenge ntsi ya Afrika, waendese tato mahususu entsi yahatru. Mdru dja Azali yatsahe maha 70, hende ngwendeswa ni wana wa maha 40. Wao leo ngo bana El Fatihu na Lukumani mwanahe. Owandru wao. Nderimana woyi, ulo waziri wahe ze habari za ndani, mwa hunu Farantsa ufanyo mkontsi mahususu wandza wanene affaire iyo, uwo mwana yazalwa 1982. Ye halali hakika mbaba Lukumani, ye ankili yaho ngedjo kodja ndini, uonao wandru mabana Lukumani ndo wandru wakombowe Mali ne zentsi zadunga iho ne Burkina na iho piya apvaha, ze révolution zifanyishihao, harimwa ye Afrika. Wao ndo wandru wana mabana he mwana haho, kutsushindo kantsi wadjifikirilia, sha hukantsi uka ngo ufikiri uke mkomori ngodjo komwa bana ngwendi. Epvo ngena mdjoke mdru yahuze ye Maore Azali, hauka ndo yafanya mkataba pvanu le 22 juillet 2019, yakubaliani kwasa 50 millions d'euros, no ili yapaswe madjapva yalo Ndzuwani, yafungo wana wa Ndzuwani, yarudi tsena, yause madjapva wa mo baharini, henu wandzo wende Maore. Hauka ngu kubali ukaya Maore ilatsi ya Komori, yapvo mpa upande uwo usauhisa. Kamdjwali mwe mada ya pvili. Mada ya pvili ngehusianao ne ze habari nazona djana, harumwa ye télé inu ya Ulaya, yaho wana hatru wa Ulayao. Kao ze ndrongoo izo ngizo ndziro ndrondrondro. Kaya ye mkomori wa mwisizoni hunu, Mngu natsori hafadhwi, ntswandza nindjie harumwa le suala lahe ze biya uka lo satsi litwalilia, ngamdjo lirongoa harumwa sheni, mi na wanahama sha ntsu wavumbua pvanu. Ili rende raonese ze fikira zahatru, ne heli ze ndrongoo zibaliwao, sha mimi ngamtsohamba zinu zilo muhimu na ndo uhayati. Kena ukiri uko wana raona pvala djana, Mngu ngudjo hifadhwi wana hatru. Rambwa harumwa mezi miraru pvwafumwa wana 12 Marseille, yapvo wao ndo wahambwa. Sha ngaridjo ka ngwakao wendji, Mngu natsori hifadhwi, wadjaanlie wasiparo katse ne hali. Na wana watimizi 41 wakoza walo harumwa ze lapitali. Ridje rone djana ngapvo wana wararu wafumwa hata mshashi maha kana maha 16. Na pvo ngapvo wakoza pvo 12 kao pvwakata wa maha 14 na maha 15. Harumwa ze ndrongoo zidjiro Marseille pia, ze affaire za règlement de compte zinu ridjuwa we mana zifanyishihao, la shaka fika pvatsutso hapvaka pvaka mwana yala harumwa ye masiwa Komori. Mngu narihafadhwi. Yapvo ilo suala dziro. Ilo litrenda ze biye. Ilo litrenda ze ndrongoo pia. Le suala ilo. Na pvo le suala ilo ngaridjo djirunga le fumu parce que ngasi ma complice wa ze ndrongoo zinu, kari randza ripvo mshili rizambe. Inde mana eka wataye mwenye ntsi inu, malgré ka dépassé, parce que ngudjo ka Marseille. Wandru waleho pia, mbe so wenye Ulaya waka Marseille wafu, sha ngudjo ka pvala pvahangishwa ma, ndisho ndingo ambe shiwa sha tsanu sha Komori, shirengwa otage ni wandru wahe ze ntsi zindrwadji, katsina mba hadja ndrongoo tsoka yontsi. Pvala te madje ishiwa lo hula latsi wa Farantsa apvaha. Wala wa, ndo wahindi ne ma Afrika wandrwadji na mandasi, ndo walo hula. Donc, ye affaire ile djerenge mvua na ngwadjiwao. Narende à la source. Sababu ndini, wadzadze walo pvanu pia wadunga ufundi Musa Adam. Wadzadze walo pvanu pia wadunga o Djibril. Wadzadze walo pvanu pia wadunga o fundi wangu Said Abdillah. Wadzadze walo pvanu pia wadunga o fundi Nawawi. Wadunga o fundi fulani wa hakadha, wa hakadha. Owendji wandru wahe Erdarasa, yeka ridandza rangaliye neze ntrongo zindrwadji na rangu emashababi, wanashe hata ndini, wo wendji wahe harumwa Marseille. Ehe. Epvanu ze ndrongoo zambwa pvanu enu siku, zahusiana no heshelezi zana o hayati, no ulezi kayo nde ndrongoo ya mwando, ze mbuda ridjo ka uremwa handani nde zaho wana wanu, bwadzadze. Mi tsi fundi, sha kame mutsendo shioni tsibaki no Misri ntsika husha tsika usoma neziyo. Ze mbuda, nde zaho wana wanu yahe malezi. Hauka heni mndru djo dja pvanu alele nayi. Hasababishe mwana hahe pvahenda arende nayi. Hau hende hazangu rendo nayi. Na izo tsi ndizo ralelwa, yo problème ndziro bwa baba, bwadzadze, bo mashababi ya mandani. Epvenge ze ndrongoo zinu. E mouvement yadja créelwa biyele wola kati mili ngudjo remwa lamanda, karitsudjuwa hata djo korenga ndopvi, ngudjo kwerumila ndapvi, walenda amba 5000 lamanda ndini, she za muhimu ibidi wandru wadji inspiré parce que quand même ze ndrongoo ngizo ndziro, epvanu kapvatsu tambiho wakati yaparwao, mimi ngamina mwanama, Marseille, e mwana hatso kandi na paro hali ni ba bloqué mwana hahe haulwa hatso fuma djau. Hashemeza. Ngamwishao ze hadisi, ngapvo wana wolilwa ola kavu, ngapvo wasiswa ola kavu olwaya, ngapvo wahantswe mapesa dahoni djau, ngarisho hadisi zindji karidji kweli ndrabo. Sha izo randzo rambe ndo ukaya ye communauté yahatru uka izo ngazidjirao wandru pia, narihundre solution heze ndrongoo zinu. Na pvo ze ndrongoo zinu ngazandisao harumwa lezi. Hauka eka usho ka mwana wa 14 ans, hasa handjia harumwa hadisi hama ndiyo, ilo tsi bo mbewe 14 ans ishwendi. Uku hata ngapvo wanyalao malaloni 14 ans. Ewa tsi ndo wana hatru. Wa uka ritsina wo malahoni, nu siku ritsi ngodjuse malalo renda refuwa. Ehe, ye mwana hama ndo handjia iho dje. Handjia iho parce que kapvatsi uvirilizi. Uvirilizi wo ngu harumwa ndrongoo ndri. Uvirilizi utawana neze ndzia uka rifaliki ndrongoo ndzima pvontsi dju pvanu. Msadjadja wa utsaha riali, ridiwazo ukaya ye riali nkuu nde mwana. Hauka pvanu wakodja manga pvanu wahundre. Nyi wababa hatru na wadzadze hatru mwadja pvanu 1900. Wo ndo wakati pvwaka franc. Wo ndo wakati pvwakaya Mitterrand, nyi zamba pvanu. Yapvo ndo pvahanu pvwaka Ulaya. Pvwake manga mburu bala renyo raka hona magari yadja Komori. Sha tsi ndapvaha. Si radja hunu, ridja harumwa lawama. Nyi mwabaki hunu pvanu, mbaki harumwa lawama. Sha pvanu apvaha ikabidi ke mprépare pia mroha. Sha ha zila tabu zilo pvontsi dju zidjo paro kauha. Mnyezi Mungu ngudjo zikausa, sha pvanu apvaha mndru ngondo harumwa sali. Mndru hono mndru mbaba mndru pvanu, au mndru mbaya mndru, na mndru mdzadze mndru, au mndru kokwa mndru, mndru hata bihambe huno ingura ndodje. Ridje rudo hano si ha pvanu apvaha na makiyesi na djau na djau. Na ze dua rombo pia, riwaswili mo hatru, rife mo hatru. Donc ze ndrongoo zila, zila ngaziritabishao, sha ngarelewao, ze circonstances zilo harumwa yentsi. Ehe. Epvo ko hunu wandru ngwarengwa wadzadze wao dja retraite. Mndru adja arenge mdzadze amwe hantsi ndani. O watoto watshatshe wanu apvaha kwatsufanya mzaha ngwaheya wato malahoni. Wende watsahe mwana kwadja mwana wafumu mdzadze mndru au mbaya mndru au mbaba mndru. Eyo tsi hasara ndziro. Donc mimi tsidjo amba uka le djendo lilo na si wa Komori. Ntsitso focaliser Marseille ba sha mabwe hondo udjiro ze ndrongoo zindji. Apvaha Mungu ngudjo rihafadhwi zipvusha Nice. Hauka hata djana pvwafanywa reportage yapvo, ya wana waka harumwa quartier ya Nice, wakana arme, wakatsidjiwa la wangapvi, waka uzungula djau mtsana, dhakana dhwahiri. E sirikali wawafilme harumwa ze kamera zahawo. Yapvo mndru ngono kaya ye mfi, isange tsambala ozioni. Hauka pvo wala walo hula, ngwashumpizao walo hula, Mungu nahafadhwi. Hawe kazi kaya, apvo ezo ndrongoo zatsuko djulwa, apvaha wasa wandisa ze service de renseignement zawo, wandisa ufanya ze enquête, ngwaonao ka ze ndrongoo ngazendo no ndjia swafi harumwa mdji wa Nice. Yapvo karidjavuka. Haukaya, e midji yo mili, e mkomori ye haku, haku, haku. Yapvo ridjo andza rambe ukaya. Pvahanu ikao ngwesho kari Marseille harumwa samedi ndzima. Ngapvakao nyi kumbi kume. Quand même, mndru mdzadze hatru mdzima, mwana washu hatru mdzima. Ngwandzo azungule ze nyi kumbi ze ntsanu. Yo ndo ushashi. Ehe. Yapvo mwana ula ngudjo koka mlindi. Mwana ala likoli. Yadja adjireme zifu bo dahoni. Yatsunda mbe ndro ahala. Yadjunda pvala yeshe hata apvaha ze nyi kumbi sisi. Mndru ngudjo alfadjiri ngundro, wandru ngwa harumwa kumbi. Hayi. Na pvala mndru ngutsahwelera yo djuha swali. 4 heures, 5 heures, 3 heures du matin kumbi ngwendo. Ehe. Mbaba pvaha lemewa ngudjuha endelea harumwa emba plonge na indrini. Wana ngwadjendao. Donc, wanu wahindi wanu, wende warenge monopole, warenge wana hatru apvaha, wawafanya ndo wandru hazi, warende hande mabosi. Ekeri alindji yangu atsingo dapo ande mwa wafume. Wafumana. Ze ndrongoo zinu namziye. Namsane baba nukaritsuye ngaze ndjema zaho wana. Sha izo zofanywa ni wakana mo. Ye inu ya Algeria litsodjo kokana mana. Itsodjo kondra ndru wa irithi. Sami bazila ngari washao ndo Komori. Epvanu hunu bwa dzadze hatru bwa baba hatru bwa nama. Ze shughuli zifanywa hunu. Ze nyi kumbi zila dunga nde kantsi bwa dzadze hatru tsi ndao. Tsi ndo wa baba, tsi, mi mata mi ndjadjo subuti nifanye kumbi hunu apvaha. Djamba kapvatsi nama zifanya usha mi mamtsodjo no keke asina asuli no. Pvanu ngami wafikiri mharuma. Pvona tsunde bahati no ngapvo wanashe wangu wafanya. Sho wandru wafanyao ze nyi kumbi zinu hunu apvaha ndo wana wazalwa hunu uka wasa wawono, ngwadjibiwao, ye ndrongoo uye iwadjibia, ngwazifanyao. Ehe. Ngeka kwa watsi ngwadjofanya. Nge mndru ngudjotsa uwa yende yafanye ukumbi. Ha mapesa ya haramu yarengwa ni mwana hule enda huza indrusha tsubidi. Pvo riswandza ridévoiler kuza habari. Ba ngwandzo afanye ukumbi aparo wandru wadjarenge 100 000 ase Komori. Ye pvala ula ngondo afanye. Koko ndo wahango tswamba ngo horuditso no djore mwana ende wa mlozi. Engudjo kokana mweyadje. Zo ndizo radjombeya. She zidjiro zinu no. Ifori mrongozeni. Na mlimite mbapvi. Kapvatsi mndru djoshinda arenge karari yaho wadzadze hatru walo pvanu ne ze nyi kumbi. Hunu pvwadoka madjilisi, yaka usede midji ze ndrongoo zo zulwa zifu. Pvwado ka twarabu pvanu yado sede mabavu, ze ndrongoo zo zulwazifu. Owadzadze hatru warenge ze nyikumbi. Na pvo izo tsi nyikumbi za mabavu, hau za midji, sha izo nyikumbi za mndru, atsi ngo paro wandru, enda tsanga, hadja remelewa, hanikwe 100000 euros, habala hendzahe, wenda fanye za hoda hono lar, ye midji tsa mbali ya wandru pia kwatsina solidarité, heni ndo, e wandru wadjo do na swina nadje, na wandru wona na wamba za mdji, wandru wona na wamba za bavu, wandru wona na wamba za ntsi, wandru wadjo nda shwabaha wambe za hele, zahe ulezi. Zo kazitsi. Sha leo inu zo ndrongoo pia zirendeha individuel. Donc, ila solidarité tsa mbali ya imenyeha, kapvatsu djo ka ushinda kentsi ambe ndrongoo zindrwadji. Ewe nge na redjei. Na redjei harimwa ze ndrongoo ikao ndo zaka udjiri pvo ntsi dju pvanu. Na riredjei ba wana hatru ngwapoteyao, na mi ngamshemezoni mwambiyeni. Nganyi madhwamana. Nyi wadzadze nganyi madhwamana. Yezadje, werenge mwana humbe hoshiyo na fundi shindo pvi Marseille, hende asome Kur'ani, hupve haola hula, na pvala ngapvo londzi yanu djo kwenda yake ajali, ya wasa wadje wolwa. Hauka pvahe ka kwadja mwona ngwadjo tsahe fami. Kamtsudjo ka pvanu dunia sayuziwa. E kamtsona ze nkodo zidjirwa hunu, kamtsono ka zinu nkodo za intérêt. Sha zinu tsi nkodo za ndrongoo zindrwadjina. Heni nkodo iliyo leo hunu duniani yo nkodo ya intérêt. Ula nguwano mipaka, ula nguwano djau, ula ngwandzo le gashi, ula ngwandzo dhahabu, ze ndrongoo izo pia zanyise dunia. Ehe, nyi wadzadze hatru. Kamna ukana sayo kaya, ukumbi unu. Narishilizane sinu wababa wandru wa mahatru, ye maulida ndo andiswa pvo midi, hata pvo 16 heures pvo pvwa wandzo watsenda ima pvwa tsamba shindru wantsata, entsi yotsenda pvwa hata shetwa shangu shandiso ndrwa. Ha? Halafu waziye pvwadje wandiso kumbi 18 heures, hata 22 heures mwenzani. Ye mbaba adjo hundru wakati eka katswenda harimwa ukumbi pvahe pvo kwapva ntsi pia ngwendao, yaredjei yakele ntsi zo wana wapviri ye mdzadze yadje. We mdzadze ka ngwendo harimwa ukumbi pihe shahula, shaho wana haho ne ze ndrongoo pia nidjo ko hudja, yatsidja harimwa mwebo dju hariro hasi pvondze. Hendo ahe djirana wadungu mrenda mula ye greka wa hamuhuliya ye takosi, wo mwiso apvo wafa harimwa ndrongoo zotso za msi utso wa halali na indrini, riulanana pia rinda hunu rifu. Inu ndrongoo ndziro, mimi ngamsikitiho, ngamdjo pvanu ne interpeller na riziye mbapvi, na rifikiri ulezi, na riredjeze ila solidarité, na pvwarengwa ze hatuwa za mabavu za midji, na mfanye namna. Pvanu zinu za eze billet, zinu ngazintsesao. Ami ndjakandza ndje dossier sha mtsopvira mna mufredi mtiti. Hauka zinu za heze nyikumbi ne djau. Zinu ridjo shinda runde karari. Hauka ze shughuli zo mndru djo ka inu shughuli ya mdjini fulani. Inu shughuli ya bavu fulani. Sha eze billet. Karidja pvanu rifanya ikayo. Sha mriala hula na hula na hula Ndzuwani. Mdja mnirenge karari mnirenge 4000 euros. Ezo rengo ndo. Ewale rengo ndo. Yale ngendo ya tilwanda. Hauka eka leo inu ramba kaya heni mndru Mtsudjini Ngome, udjoka urema ukumbi pvo ntsi dju pvanu. Bahi ngarina usihu ye famiyi yokaya. Yeka ukumbi waho wenda hata 23 heures. Le daho lo ngaridjo ulishinga Ntsudjini. Yo karari ya mdji. Yapvo esa yo na seri. Eka hadja ngondo yafanya ukumbi wahe mwana wahe. Ngondo yeshilizane ne famiyi yahe mndru mshe ka a. He hatuwa yarengwa Ntsudjini. Ze nyikumbi zahe ni mwana reka ngulolo, reka ngulozo, nge bidi yo saa tsandza masiho kumbuzi ya minuit. Apvo bahi. Ketsina djumwa yapvo sino, ngapvwadjo urengwa hatuwa uka she ikayo sha mdji, sha kantsi pvo ntsi dju pvanu, heni shughuli ya hadja apvo eni kwawo mdji, yapvo mdji pvwa ngwapviriliyao, yo sanction yarengwa kimdji apvo mndru hahafadhwi, hani, haremwa. Ehe, eya heze billet. Epvanu eka, tsende tsitowa ze 4000 mathalani pvo naremwa sanction yaho ukumbi, sha irengwe itilwa harimwa le sanduku la Ntsudjini. Epvanu ze billet zinu, enge mdru dja bapvo wo mfano nandzo ridje ha zinu sanctions zabidi zirengwa bapvo harimwa ukumbi na zinu. Kadja towe 4000 euros wangu pvanu apvaha pvo nandje shonga nakubali na djandjwa nazitowa he. Tsinika mndru wahe commission ntsudjuwa yanda hupvi. Eula ngondo yafanye. Ezilo muswanifu wa zwendi, ele kesi ngalendo latilwa zando. Donc wandru wandzo warume mapesa, watsona issue, mbese ngwandzo wa créer. Donc wala ngwadjo amba 5000 eno wandru ngwahezwe bei. Wola ambe 2000, wola ambe 3000, hama ndro wahuzao. Non. Donc mimi mwandzo mredjeyi, ba mtso kwanza nonese mfano. Sha mwandzo nimwambiye nukaya. Namziye, rilimite mbapvo wana wadjodjuwa hundra mayesha ya uka pvwadzima. Rifanye namna yaheze ze jeux za loisirs zaho wana hatru. Ridjuwe uka leo inu pvo bado ze terrain zilo Marseille, zilo Paris, zilo djau. Wandru wafanye. Wadorwa na match wa kimabavu. Leo Itsandra ngwafanyo, mathalani wende wakaza kupu yahao yahe région. Wandru wende la Courneuve wende watsabuha. Wala wawende Bal de Mens wende wafanyadje. Yahe le bavu la Mbadjini la Mbwana ula dju. Wala wende Hamahame fulani. Ani, o wana wadonana, ze génération, bon, ze journée culturelle zulwaya, zila zika utsanganya wana hatru, o wadzadze no wababa no watsohafili hamba ndrongo ndzima. Itsongezo lezi c'est fini. Ehe. Iyo ngaridjoka waswili nda. Pvoko rika udwenda harumwa ze ndrongo zila wana hatru wenda wona. Rika hendo madjilisini mndru ngurwe mwana enda kansiye naye hakopeya. Rika hendo maulidani mndru ebale mwana ende ekopeya. Rika ufanya maulida pvanu ze mwezi wa maulida. Leo Mbadjini ngwasoma wa umra fulana ushiyo fulana ndaka henda. Apvaha zulwa piya, kudjadjo lalika mndru pvanu harumwa ndrongo za maulida shiyo. Ngasina ukumbi, ngasina mashuhuli, ngasina djau. Ehe. Yapvo mndru danda. Donc, na pvwafanywa mba ndrongo na mi ndjadja pvanu nzireme, sha mwandzo nambe na restructure. Henu djono kapvo ze intérêt kazitsi ngudjo amba Bolt le wa hadjari sankali. Sha mana mbo ze kweli, ze ndrongo nazona djana. Zahe mwana wa maha 14 yafumwa Marseille. Ne wa maha 15. Ha? Ondo wana hangu. Waungwa tsi ngolilala pvanu mndru adjuhanya, watsirenge tsitaho mashinini, hata hasontsi piya harumwa emalaho hatru, mfano hadisi. Ehe, ewa ndo ndo ze bange. Ah, non, non. Tsi djau. Tsi djau, nariwanise. Yo nde mada ya pvili nakandza namba uka pvanu kweli ngarambawe za hiyo ntsu ka ngapvo zendo nayi, sha pvanu ye sisi. Kakaridjaona izo, yaani, uhayati wahatru, ne relève ya maudu. Yapvo ngaridjo kokana ndrongo ndri djana mbe ula ngwendo nayi. Ye ritso trendera djikomeya. Ngasi hunu sino wana hatru no ulezi sontsi piya bahi c'est fini. Heni mndru ngutsodjitsaha bahi. Mndru ngondo harumwa hazi ntsanu, hadwazo kabale mwana ende likoli, ye haredjeya ukadja redjeyi, ye haro haridende ndapvi, msadjadja undjapvo ntsi dju pvanu, hotsodunga ipvandre, sharia lino. Mali nga mali mbi bo wadzadze, bo wababa, bo wanama. Mali yo nga mali mbi, kapvatsi mali yazidi ye mwana. Hauka wowo hifa, yo nde twama yaho, ze kuluhu wa dwaho, djoka usomeya, tsi nde ze milioni waze hantsi, tsi nde nyumba we waha, tsi nde magari wayahula, zila kazina ka ufanya hata za amali za duniani, ila ye mwana haho. Uwo nde djo hima asome kuluhu wa dwaho ya upvweshele. Uwo nde djoka ulipva wandru wadje pvo kaburi dju yadje yatowe ndri wa usomeze dua. Hata hazontsi piya. Uwe ala halele ridjo henda, o nde djoka usakari apvanu, nde djoka uhafili hapvanu swamahani yende mbiyo hata yaripvahize, yaripvehe, karumbo kangari fao hune, karumbo masiwani zo ndizo rombiwa, radjo handza, yapvo ndizo. Epvenge ze ndrongo zinu piya na mfikiro mwiso. Apvanu ngasi harumwa mwezi mtukufu rina nusu yane mbapvi, sha kena ukire helini. Omsadjadja unu ulo pvo ntsi dju pvanu. Ngapvo sujet lo muhimu. Ndo mtsanganyiho hatru si wa Komori. Ze ndrongo zilo ula pvanu piya mndru atsodjo fikiri uka pvanu wa Komori walo Farantsa wo Wangazidja ruvu. Pvanu heni wandru wahane keibwa hawo. Djapvo kwata harimwa emalaho hatru pvwa handru matimidi. Pvwa ha wandru pvoko kwarongoa. Pvwa handru pvoko wodjibona. Pvwa handru pvoko na wastaarabu raha wandru wadjina. Djo mkini uka ezi si wazili wananyasi. Heni mndru ngena caractère yahe. Sha yo ketsu zi yaritsipuse parce que ngamfanyo wana constat nelezo kaya. Mengoni mwe problème rilo nayo si wa Komori ritsu avancer. Harimwa ze mbwana zahatru. Ndapvo yakaya, imbwana ngetsi ngo kange wanao hama wandru wadzima. Na pvo ze communauté zindru wadjina, wa Kongo hawo wa Mali hawo wa Senegali. Wala ngwalo harimwa hama nde zisiwa zatru halinu, hata ngwalo harimwa malahule. Kamna udjo comparer Senegali ne Komori, en termes ya superficie na population, hauye Kongo awe djau. No wandru wala piya oko wadotsaha no ka pvanu, mndru kadoshinda ya analyse ko yala mala fulani au mala fulani. Epvenge tsidjo handza encore plus, wanu wandru wa siasa wanu, wawane, parce que wandru wako wa rassembler wandru wanu hunu. Leo yinu, emalideri wa Mwali waonehe, emalideri wa Ndzuwani waonehe, watsanganyihe ne malideri wala harimwa she isiwa sha Ngazidja, wandru wabasa we baba ne communauté ya Komori ketsatso kantsi harimwa wandru wadzima. Si wandru wadzima sontsi piya, ili wandru wado ressentir Komori, wamala walo wontsi piya. Sha kena ukiri ukaya, o wandru walo Marseille, yapvo mndru djoka hono kaye Marseille wo Mngazidja. Na pvo ngasi yapvo sontsi piya. Hunu Paris pareil. Harimwa emidji mindru wadjina ze province pareil. No, wandru na rohe. Wake pvwadzima, wawaniye ntsi pvwadzima. Ngazidja Mwali c'est pareil. Pvanu leo mndru kadjadjo shinda tambe leader ulo Mwali au Ndzuwani. Apvo ndo wanazidjana walo na ze telefoni warongoao. Sho wandru wapia ngwama watso sasanyo ka mndru atsirongowe. No. Wandru ngo prêt wafanye ouverture d'esprit, wandru wahadisi. Mana bwana keno shinde bali wanu wandru wadzima. Yapvo ezo pia ngandzo zitsanganyihe zitrilwa pvo hari, wandru wawone e manière hindri. Mana bwana Komori keno paro henda, ekende heli yomba balu kumani ngushindo, ha maîtriser mala hudzima, ha rantsi hudzima. Hauzi nuri wano hunu si diaspora, eketso djandru hoko watsote daze nongo wandru wadzima. No, no. Wandru nasane, waone namna ya udji mettre en place, wandru watsanganye, waonese solidarité, ze mbwana za Komori zinu. Reza hatru binafsi rilo pvo ntsi dju pvanu, rezandzo zifanywa harumwa she isiwa sha Maore. Izo ngizo encore plus, enge pvanu rika ma solidaire pvanu, rika urongoa ha djidzima, yo ate kobiri pvafanyihe maandamano, pvanu yaheze ndrongoo zandzo zifanywa Maore za Azali. Yo ndrongoo yakobidi ifanyishihe. Hauka Komori kayina paro djo fanyishiha. Sha yo ndrongoo yabidi préparewa, eka ngapvo comité pvanu ya kweli, wandru waonese, hata Ndzuwani pvwadjo djo fanyiha maandamano, Mwali pvwafanyihe maandamano, Ngazidja pvwafanyihe maandamano, pvwafanyihe soulèvement yaheze hadisi zandzo zifanywa Ngazidja, no Wandzuwani no Wamwali walo hawo Maore. Sha izo emana zitsofanyishiha ndapvo watso ukweli waho wandru wabalia, o Wakomori pvondze pvanu no ndani. Kapvatsi diaspora hunu. Diaspora, ngiyo terme yoka kweli ni mndru yapashiye nda ensho pvondze yafanye maesha yadjao ye uparwa mndru wa diaspora. She diaspora yabidi ikaye pvanu ya kweli. Raha kayitsi. Haukaya ngamtsingo uona hata zinu zahatru zinu. Ramba zaheze biye. Mndru katsushindo ono ka kweli wandru wazingarana djau ngapvo commission yendese ndrongoo. Sha ola hamba deux, ola hamba trois, ola hamba quatre. Yo uyo nge tsingo mnyale picha laheze ndrongoo piya. Hata harumwa ze structure piya zaheni mwana Mkomori leo yinu, kutsushindo ona wo kweli, hata mndru nguko mhara hodjitiya harumwa ndrongoo hama ndizo. Epvenge kwezi, ndjadja ndjomo, tsidjarilekeze, ngamdjoziya pvanu, djeredjeyi harumwa emada zindrwadjina zidjao usoni ho, sha ntso kwandza nihabili noneso kaya, eka Wakomori kwadja hima pvadzima. Rawanisa mbapvi, rawana wo meya, radjinike mastehi yatru harumwa entsi inu, rarantsi ze roho mbi, ka leo inu ngambwao ka Marseille, ngapvo wananyasi mi tsono tira mwa filme duka dzima juzi pvo mwezi wa tsumu. Haonesa na la mhindi lilo à côté. Hamba uka pvanu Wakomori ngwadjo pvahe mhindi, warantse mwananyawo Mkomori. Esi twabiya. Ngapvo ma commerçant warandaru Komori. Walo Marseille swamahani. Walo yapvo walo na maduka mando wahindi, wahuzao endrovi, wahuzao heni mbendru yontsi piya. Wakomori ngwatsaha wende mahala hundrwadji, no watsifaidisho wananyawo. Zila ritso zibala rangu masiwani. Wallahi al-azim. Mndru tsaha warentsi le duka lahe mwananyase Volovolo. Yatsaha yatsule mba mfe mwananya no yande hula. Na pvweka hazinga manyango andza pare, ye udja pvala adja para. Eni twabiya ndi. Epvanu pvo rakoroha hula karidjadja uzirantsi ya haya ladja hunu rakope zilo hunu. Esi karishindo oneza hema ko, wandru waheze communauté zindrwadjina heli wako kama solidaire pvanu. Kamziya iroho mbi ndjinu ratsaba karina henda. Ça va être comme ça jusqu'à quand? Nganyi na wananyanyu. Uwo ndo mdjo wahelewa na luha. Ha? Zeno ngorambiwa pvanu ka ngapvo wanashe hatru ngapvo djau wendo wedjuza ba kwadjoza le gauni djo. Ntswamini uka mwana mma mndru Mkomori, ndjamba kapvatsi walo na ze twabiya izo. Sha hadjo subuti yafanye ze ndrongoo izo à 100%. Non, hatsodjolole yamba ndrongoo. Ntsuamini ukaya ngapvo mndru djo yilwa nayi, ni mndru Mkomori hama ndaye, hama nde kahende hawono mndru mwa pvondze ngo mndru ndrongoo hama ndizo. Emana mtswenda mwanu wananyanyu wawende. Sheka mzinga manyihe sela ndo mdjo henda. Tsandza niloze mwana raha ndja parse madjira nipatse. Sha maudu weka nela 5000. Kuna hwirwa wenda wanike mwananyuho, yadjo la zindrwadji maudu pvwadjo dja mndrwadji yafaidishihe. Epvanu ngaridjo ka washidje, Wakomori. Ndrongoo zinu, naziziye ba, zisangizo ndziro, tsiwono duka la bulwa reni, ulirwa Bretagne, ntsudjua ula reni, ntsudjua ula ndahupvi. Wananyasi Wakomori tsena walo yapvo. Wandru nasaidiye communauté, ze restaurant apvaha zibulwa hunu. Epvanu nyenye ngamtsungandza tsolenda relo waho wahindi, relo wahe maturki, reyone maafricain, renda Château Rouge na imo, na Noailles, she mwananyanyu Mkomori yabasa uhata, yendo banki yapare mna riali yafanya hindrini, yadjorenga na waili Wakomori hama ndaye, yawarume. Kamtsono ka wanu wotsodjiruma wawo. Sha izo ngamono ndziro. Ashe, zintsi ndrongoo ridjo uzishinda, karina ubasa uha. Karina ubasa uhe pvengeze karari. Ka ngazirengwao. Hususwani emindjira hawatsu waswiliwa ne shida sha waswili Marseille. Mimi ngamtowo solution pvanu. Tsidjo handzo wa baba hangu wafanyihe ikao mahususu sha wana ne ze problème zilo Marseille zaho wana hatru. Ze problème zilo Marseille zaho wana hatru ngasi ma complice. Nane zidjiro harumwa emidji mindrwadji. Sha mtso focaliser ho zidjiri. Na mtafadhwali, mwende mwaonane. Ba pvanu tsiparo paro pvanu hele suala ilo hata mi ne mwana maswaba hurikari hadisi. Ha mwana hatru yakaya fumwa sha tsi ndo azo mdjini hawo. Owadzadze waliliho hata wamba ngwandzo wafanye solution. Ze solution nda zinu. Ndo trende ritsahe responsable. Ndasi ma parents. Mwende mwafanye mkontsi mahususu. Mpare notabilité. Mpare mashababi. Na pvanu ze ndrongoo zinu hunu Farantsa pvanu mkeradhi. Ba pvanu wababa hatru emana mlo zao ndasi pvo ndo rekantsi harumwa ze salle zila refanywa ze nyikumbi. Sha nge tsi ndizo kamdjadjo fanya. Donc ngandzo mdo tenir en considération ze ndrongoo zaho shababi. Mtsitsodo dja mwamba, eka ngarandzo pvwapvehwa barua, eka ngarandzo ndrongoo zo staarabu na mdje mtrende wana. Na pvo ze sanctions zo mfanya uka mtsuri para mwa concerté. Bali hunu tsi ndahula, hunu Ulaya. Hunu mbaba, ngodjo kahundunga sha djo kandza nde harumwa mwangu arongowe shizungu ndami, djo kandza ndzihe barua ndami, ye udjo ze ndrongoo zahe ntsi ndami, yapvo kuna udjuwa, utsorenge mila ne ada uitrendeze, halafu mimi untrodi ngo nudo nrumia indri ne kango wandzo, ngedjo dja makati si mashababi ngaridjo révolté, na pvo ngamdjo usa pvo ntsi mparariye, hauka hata ngedjo mkini harifanye kampanyi, hata wala wanashe watru rambe mtsikubali mwende salini. Ke mapesa yale yarengwa pvale tsi ngorenga mbaba na mdzadze. Ehe, ngamdjo rema ukumbi hunu, kamna urema. Ngamdjo fanya ndrongoo za maulida hunu, kamna ufanya. Na ngedjo waswila uka ngasi mo TikTok, ngasi mahala piya pva. Ehe, yereme ne kampanyi djo wamdjo dewa, kamtsuandzo wananyashe wanyu walolwa. Non, non, tsi nde heli iyo. Namritene en considération, pvo mwandzo mwambe Bolton, mwambe Fahari, mwambe Barufu, mwambe wananyu ka, nyinyi nganyi wandru mwabidi mdje mritrende, nyi nde mlo ne communication pvanu, nyi nde djau. Yapvo namritene en considération, ukaya ni mfanyao mripare rile shauri rikene mot d'ordre pvatsu ya udjo hamba. Ngapvo rahundra bahati harimwa midji ka usi udjo utrende mashama ya midji, pvatsina uka mnunge mndru mbaba. Sha ngapvo wandru ikao handza wempoze. Epvenge ze ndrongoo zinu zidjiriyo, e solution ngiyo ndzima. Narikubali ukaya, mwana kana udjo dja yale likoli, yadjo dahoni, yadjake kondru mbaba yapvo, kondru mdzadze yapvo, e mwana wo katsuna mendro haleke ngu kontsi yapvo. Ngudjo sa pvontsi, ye sa pvontsi, hendo rez-de-chaussée, ngudjo parise mhindi, hawe mwananyama ndaye ba wontsi piya ngwawo, yampare nde yamtre yale takosi, yarida amnike 10 euros. Entswa pvila yadja mdrume yamnike shefu sambe pvwe shaula, yadja amnike 50 euros. Wewe kutsudjo kate mwana ho pvala ngena 50 euros poshoni. Yende mauda pvambe pera makoshi yadja hata kutsutsotsa hudjo kenu ni kwani ndopvi. Wo shao ya bale iPhone kutsudjo atela ndapvi. Pvale mwana asandja harimwa e vice. C'est fini. Ntswa tsanu para mlo kafuma urudu shangayi. Namfanye namna. Wandru wadjistructure mbapvi, wandru watsitsodunga mashuhuli na, au kama mdjo do indexé bandi ho. Hata wandru wala tsezi, zabidi. Mhentsi ukaya apvaha. Ze shuhuli zatru zinu, nyi wadzadze hatru wandru washe hatru. Ngebidiyo ukumbi uziye au plus tard minuit. Eka ngoziyawo, au 23 heures. Ze nyikumbi ngazikao ze samedi, c'est tout. Kapvatsi nyikumbi za dimanche. Ze nyikumbi nde ze samedi. Ze dimanche ribaki sino wana riwapve o mapvaziyo, riwangaliye ze devoir, rangaliye djau. Ike fête ya ukaya hama nde djumwa ne mesilamu. Kakwafanya hazi. Ze samedi zila, mkubaliano ka heni mdji pvanu, harimwa mdji wa Marseille unu. Ridjo hwisho kaya mndru harenge shuhuli yahahe. Wadzadze wanu wende wabaki salini hata washiya minuit. Wo mdji wa Ngola pvwaonele bavu. C'est tout. Wo mdji wa Ngola pvwaonele bavu. Yapvo eka mdji ulapvwa, yapvo wo mdji pvao ndo lapvao la mndru mwenye shuhuli. Hauka yapvo, le bavu ngwalao, wo mdji ngwalao, apvo pvaho mdji fo urécupérer mapesa hao. Yeka mdji wendo wambilwa ukaya, ye mndru mtsudjini ulo Marseille. Udjo subuti ngondo yalole, be ngende ulolo, na subuti ambe bibi harusi. Uka ukumbi wahangu ngamwandzo minuit ukaze kifu. Edjo pvolwa iho wadjipvolesa. Sho wa baba hatru. Kena ukiri, wadwe hantsi malahoni, hata 4 heures du matin. O wana hata ukwatsu shindo wapvirilie. Na pvale mbaba ngwandzo adjuhe 3 heures adende nde yende harumwa plonge. Amdjoka ndrongoo za restauration ndizo wandru wendji wafanyao, na zila hazi za coupure. Mndru yende apvo ngutsodja avundziha. Hata ngapvo wandru watsi ngole mwa mukana peni. Onde mesha manga, ukartsiona andi orilo sontsi pia. Sha mtsandza amba kaya na pvwarengwa karari. Ukaya ye midji ngarendo rondane pvanu, ze ntsi nkuu zo ndraru rihentsi. Heni wandru pvanu wadjo kofanya shuhuli harumwa Ulaya inu pia. Ze nyikumbi ngarendo rambe ukaya, ze samedi nde ze nyikumbi. Haukaya mndru ngukona shuhuli. Ale mfumu ndraru masambusa, e mfumu namo ndo amza mwa ndo ramdjo habari, e mfumu tsano ndo rape madabu, e yaho ware ndo sali ntshini. Ona, mndru ngukona shuhuli ba henu siku e mdzadze la hazini hadja, pvanu amwe ndo ha mali, hata makatata katsupviro dahoni. Hayi, mbaba ngudjundro eno wana wala pvala, mndru ngudjitsaho, nguna tsori hafadhwi ze mndro zindji yaone ze djau, c'est normal. Donc ngebidi yo wandru warenge karari iyo. Heni mdji, ngarihontsiyo pvanu si wanga, yo nde ze karari zabidi zirengwa handani sha si nde ze billet, ka ze billet izo zo ndrongoo za kistaarabu na ndrongoo zindji sha zinu aridjo dja udja arranger. Heni mdji pvanu, udjo hadjumwa minuit harumwa ukumbi, c'est fini. Sha pvaho wadzadze ngondo wambo wababuka. Epvenge pvanu ngamwendo mwa limiter ze discours za hanu. Ngandzo 15 heures mdo quitter maulida. Yapvo izo décision ka ndru djorenga. Yapvo eke 15 heures, 16 heures wababa wa quitter. Yapvo e 17 heures, wadzadze ngondo wandisa we 18 heures ukumbi ngwandisiwao. 19 heures ngandzo plus tard bibi harusi ake yapvo eke mdzadze ngwandzo nde mba hindru. Warenge le randa le randa yapvo wazine watrema pesa. Wendzao. Yapvo ngamwendo mwadjire formule nyi mwasamloni wana mazama. Aya zama fulani ngundjiwa apva fulani, apva fulani. Ngamdjo enda mwafanya mbe RDC mdo yapveha kimtsango, muhundre namna yo pvehe mapesa yanyu yayo, mdjirestructure malahoni hanyu, uko iyo nde riali ndetsahwao, no ye minuit moins un. Heni djo dépasser minuit. Haya, o mdji ngo lapvwao. Yapvo eka o mdji ulapvwa, yapvo le daho pvao ngalendo lalapvwa no mdji. Yeka o mdji ulapvwa zwi 400, yapvo pvahe le daho ngalendo lalapvwa zwi 500. C'est fini. Apvo wanu ngwadjo djirecadrer yapvo waparise namna. Yeka mdja mfanya ndrongo zindrwadji, apvo iyo problème. Hauka ya shemedji wangu Yusufu ngwambo kapvatsi ukumbisha iyo. Ila ngo mengoni mwa ze nyitumo zaho wandru ndo, ula mdjitsaho, ula mi ndjadjo ka 100% ri u exclure. Non, non. Ula ndo mdjitsaho wahe maesha, ila ana pvanga pvwata wazifanya mitsango. Ana mitsango mindji ngari, mwa pvala wanga wenda. Ana pva ze nkumbe zindji zifanyiha mitsango. Ngono la rwa indi ni hono le mina le sohula ono ngondo harimwa ukumbi hundru makiesi mane matsanu. Ila piya ho mdjitsaho, kazitsimba uka ngasaidiao. Wazee watru wapvo lwa hula ngondo waloziwa, wandzo wahe wa waha, indini, c'est pas un problème. Sha na walimite parce que hunu ridungu mali hata, ridwa zeza muhimu. Donc, na wafanye namna iyo. Mi iyo nde proposition kwa mi tsandza mbe ndrongo pvwatsina utsaha shawiri. Wahundre le shawiri lo lifanyishe harimwa mahala piya. Wandru wapvunguze mbapvi, parce que affaire inu ngiyo ndziro, wabatu watrene wa hunu, ze ndrongo ngizo ndziro, wanashe wahatru, tsimlapviyani, c'est fini, apvaha henu siku groupe mambo, groupe mamba, groupe indini, ula, ani, non, mndru ngwandzo yazungule harimwa ukumbi, nyikumbi ndraru darusa ndzima, hayi, kandru ngwalaziwao djao kwatsula mba hindru, o wana wadjuha wenda likoli na mpepvo kwadjelo uso, pvale mdzadze adja pvwa subuha alemewa, ngurudi adjuha rwe pvani yende hazini. Hayi, pvanu hata ula wakati mwamba ngamwandzo runde zifaida karina hundra, uwo ndjingo adjo rende hazire hunu ha ukumbi, non, na mstope mbapvi bo wadzadze. Epvenge, kamdjoziya pvanu, ridje ronane harimwa mada zindrwadji, na utsaha swamaha nyi wanashe wahangu nikao mwandzani, wadzadze hangu wa baraka, wanama mabwana harusi waleo na maudu, ze ndrongo zinu piya ntsi kinyume nizo, sha, ye zidjiriyo zaho wana wolwawo, na mzie baba la zila ngizo source yahe malezi, yala nde malezi nde yawaswilisha pvala, sha sontsi piya ngari Mwenyezi Mungu djo hifadhwi, heni ya hifadhwi, sha heni ya saulo harimwa ndziya iyo na unde ndziya, rishinde runde namna ya urécupérer, wana watrilwa harimwa ze centre za formation, watrilwa harimwa ze centre de loisirs, wafanywa ze namna zahe ze communauté zatru zinu, hodo onana, ze famille, wana wedjulana, wana wetolwa wenda mbapvi ze vacances, kamndru ngena mwananya ulo Montpellier, hau ulo na mwananya ulo Rennes, no ngwenshi Marseille, na préparer mwana mbehe mbapvi vacances iho, pvoko iyo tsi hindru, no mndru atsitswe hantsu kawa ni wotso shinda ntsindze billet, ntsindze billet bale mwana umbeshe mwananyaho ulo Rennes, ya aere mbapvi, yende yaone environnement ndo adjina, djo mkini hatambe, pvanu apva ntswandza nibaki Marseille, pvanu mwandzo nde nasome Montpellier. Umbehe, umtowe mbapvi harimwa msadjadja uwo. Izo nde zidjo ukase. Sharti tsoka ntsi elinu, bo wa Komori. Rila tsembe uhunu piya hama zamo no tsoba za makiesi. Non, non, sho tsi nde shadja nasi hunu. Pvenge kweza mtsaho swamaha. Naomba Mwenyezi Mungu kezo na baba anu mzishiya. Mwenyezi Mungu adjaaliye wananyasi walo Maore wake harimwa uhafadhwifu. Mwenyezi Mungu adjaaliye kheri na ushemelezi za wananyasi walo harimwa ze ndrongo zinu hususwan, e ma panafricains ngasina besoin nanyi, harimwa ye affaire ilo Maore yinu, hauka mbaba Lukumani ngwandzo afanye génocide iho, hauka ye affaire ya adjiri yinu, ya shongu, tsidjinda hupvi hunu, ila kusudi yaifanya ili yawanise wandru walo Maore, wa Ngazidja no Wandzuwani wa Mwali, watrilwa harimwa problème yapvo, wandru wandiso djibwana. Epvenge kwezi, amdjoziya pvanu, dje ronane harimwa mada zindrwadji. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu, na upartager hakuu, na utsaha wandru wadje wadere, ili ridjo ka wendji, ze messages zidopvira kamngwa pvendze. Wassalamu alaikum, tsumu ndjema ya khair. Salam.